ТӀаккха шен куьйгаллаш болуш иштта хьалахьаьжна аьлла цо, пайхамарс шен асхьабашка: «Ша хӀума цхьа кхо хӀума дийца», — аьлла, «хьуна пайда яц». «Дийцахь, я РасулаллахӀ», — аьлла. ТӀаккха пайхамар боху, Ӏалайхиссалам: «من زار ميتا أو أحدا فسلم عليه يطل عمرك». Шен уммат волчу бусалба стагах хьуна цхьаъ дуьхьал кхийдах, «Ассаламу Ӏалайкум», али, цунна салам луш хила хьо. Хьан дуьне чохь йоккхуш йолу хан яхъе ю хьуна Дала. Салам луш хьо валахь. Цхьаъ. ШолгӀа дерг: «وإذا دخلت بيتك فسلم عليه يكثر خير بيتك». Хьо хьайн хӀусаме чу вуьйцучу хенахь, хьо чу ваьллачул тӀаьхьа, хьо чохь болчаьрга: «Ассаламу Ӏалайкум», олий, салам лолахь цаьрга боху. Хьо цаьрга чу ваьллачул тӀаьхьа, хьо цаьрга салам луш валахь, хьан оцу хӀусаме рицкъ сагӀа ву хьуна. Дика хӀуманаш дукха хир ду хьуна. Рицкъ сагӀа ву хьуна. КхоалгӀа дерг: «وصل صلاة الضحى». И дуьхьа ламаз ду хӀинца вай дийцинарг, и ламаз деш хила хьо боху. «فإنها صلاة الأوابين الأبرار». Деле оьздангалла болуш болчу дикачу нехан ламаз ду хьуна иза. И ламаз деш хила хьо боху. И ламаз малх хьакхеттачул тӀаьхьа, малх цхьамзан барамехь олу вай малх хьалдаьллачул тӀаьхьа, оцу хенахь делкъан хилла а хилла ю. Ши ракаӀат ламаз ду иза, уггар доза дикачу. Я ши суннат доцург ши ракаӀат деш. Иштта цхьаъ фарз доцу ламаз ду, и дан лелош волчунна чӀогӀа дика пайда ламаз ду. Цхьана дийнахь цхьа асхьаб веана пайхамар волчу: «Я РасулаллахӀ, къел ю шегахь, хӀун дийр дара техьа ша? ЧӀогӀа къел йолуш гермис ду шен, дан амал доцуш ву ша», — аьлла. Шен хӀун хьайгӀар дийр дара? Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам: «Ахь хьайн хӀусаме хьо чу воьдучу хенахь, „Ассаламу Ӏалайкум“ олуш, салам луш хила хьо. Цул а хӀокху «Къул хӀуваллахӀу ахьад» олий, и дийцуш хила хьо. Хьо рицкъах сагӀа ву хьо». ТӀаккха чохь стаг воцуш, ша висвеллачу хенахь муха хилча, хьайн дегӀе салам ло аьлла: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين», олуш хила хьо аьлла, цунна тӀаьхьа хьуна тӀе «Къул хӀуваллахӀу ахьад» аьлла, кхо дуьйцуш хила хьо аьлла. ТӀаккха рицкъах сагӀа ву хьо. Рицкъах сагӀа ваьккхина боху и стаг. Къел хилла волуш волу, къел нисса хилла волу стаг рицкъах сагӀа ваьккхина боху, дуккха диканаш хилар боху цунна тӀера. Иштта вайн дукха, вай лелийча хьайна масалш ду кхунна чохь вай хьадийца. ХӀаъ. Чу велла, хӀусамна елла, доьзал бала чохь: «Ассаламу Ӏалайкум», — аьлла, салам ло чу ваьлча. Я чу стаг а, тӀаккха кхо дуьйцур ду. Шен мохь дуьхьал бийцар, ша шена дуьйцур ду. Салам делла цо: «Ассаламу Ӏалайкум», — аьлла. Шу салам делла цо. ТӀаккха шена мел деза: «قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد». И кхо дуьйцур ду цо. Чохь стаг а вац, чу велла, хӀусам чохь стаг а вац: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين», — аьлла, оха аттахьият дуьйцучу тӀаьхьа дерг а иза ду-кх. Иштта аьлла, салам ло аьлла цо. ТӀаккха цунна тӀаьхьа кхо хӀума дуьйцу. Амма дан мегар ду дера, дера. ХӀинца оцу хьадис тӀе а вежа, со кхо дика мегар ду. Хала долуш хӀума ду-кх, хала долуш. ТӀаккха иштта васияташкахь, аса вайн хан яхлу хӀума юкъа аса хьадисаш, масалш далла веза. Вайн пайда бу, хьехам бу иза. Цхьаболчара ма чӀогӀа даьхкина васияташ, со ца долчу аьлла ма хета цхьа. Вай вешан хьехам бу. ТӀаккха иштта васият до Ӏеле, пайхамар, Ӏалайхиссалам: «يا علي», хӀай Ӏели, боху, «من كرامة المؤمن درس موافقة وصلاة جماعة وجهاد يغفر». Муъмин стеган, бусалба стеган сийлалла ю шуна, цунна сийлалла ю шуна, цунна дуьнен чохь хӀусамнана дика нислахь. ХӀусамнана дика йолуш волу стагана Амма цунна сийлалла лоьхуш цунна. Я хӀусамнана дика хилча. Амма цхьа-цхьа нах иблис нислахь, дуьне къахьдеш ву. Цхьаъ иза хӀунда ца лаьа, ца хӀусамнана дика нисъелла. А шолгӀа ерг, цу жамаӀатехь вер ву, даим жамаӀатехь вер ву и стаг. ЖамаӀат даим вер ву и стаг. И жамаӀатехь валахь, иза а цунна сийлалла лоьху. КхоалгӀа дерг, шен лулахочун и дукха везаш валахь, и гича хазийта валахь, цунах и сахьт доцуш валахь, и лулахо хиларх, иза а бусалба динан сийлалла лоьху. Иштта и къоман а чӀогӀа вай лардеш дара иштта хилча. ХӀусамнана дика яцахь, кхиниг ала веза. Ала веза. Зада вехна дӀа ма ала, шу дӀа ма ала. Валла зударий бан ваха. Иза довла вац. ТӀаккха иштта васияташкахь дуьйцу, мархах лаьцна дуьйцу. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалам: «من صام رمضان واجتنب الحرام فيه والبهتان جزى عنه الرحمن وأوجبه الجنان». ТӀаккха мархий баттахь фарз марха кхаьбна цо. Фарз марха кхаьбна цо хьарамнах, хьарам хӀуманах лар а луш. ТӀаккха шен маттаца дийца ца дезаш долу хӀуманах лар а луш, нахана тӀехь лен ца луш. ТӀаккха и цо фарз марха кхаьбна цо, цо и марха кхаьбар бахьана Дела реза хуьлу цунна. ТӀаккха ялсамане важиб ду цунна. И обязательно ялсамане ву боху. Вай. ТӀаккха иштта васиятехь дуьйцу: «من اتبع رمضان بست من شوال كتب الله له صوم الدهر كله». Фарз марха чекхдаьллачул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа богӀуш бу-кх шаввал олуш болу букъ, цхьа ялх марха ду-кх вай дуьйцуш долу. Цхьа деза мархаш ду-кх, ялх марха. Марха букъ дӀабаьллачул тӀаьхьа. Хьо и марха кхобуш хилахь боху, хьо и марха, ялх марха хьо кхобуш хилахь, Дала хьуна дерриг хан чохь ахь марха кхаьбна санна ял йо. يا أيها العباد، إن أولياء الله تعالى لم ينالوا سعة رحمة الله ورضوانه ويكثرون عباده. ТӀаккха и Делан гергара нах, и Делан гергара нах, Делан эвлаяаш а, уьш Делан къинхетаме, Делан реза хиларе кхаьчна ма бац хьуна уьш, и Далла Ӏибадат цара дукха дарне, цара дукха дарехь уьш кхаьчна бац хьуна. ТӀаккха оцу лууш дерг хӀун ду? Ӏибадат, Далла Ӏибадат дар, сов даккхар, дукха дар. يا أيها العبد، التقي قريب من الله، قريب من رحمته، بعيد من عذابه. Кхузахь лууш верг комаьрша стаг ву, и комаьрша стаг Далла гергахь ву хьуна и стаг боху. Делан къинхетамна гергахь ву хьуна и стаг. Оцу Делан Ӏазапана генахь ву хьуна и стаг. Комаьрша стаг ву-кх иза. Ша дуьнен чохь волуш волу стаг, комаьрша стаг. Ма комаьрша стаг ву-кх иза, ма дика стаг ву-кх иза, олуш ца хилла стаг. Ма хӀун ву-кх иза олуш. Иштта олуш хилийта дика. Иштта волу стаг. Далла гергахь ву и, Делан къинхетамна гергахь ву и, оцу Делан Ӏазапана генахь ву и. والبخيل, бӀаьрмециг стаг ву иза кхузахь. Иза بعيد من الله, Далла генахь ву хьуна и. بعيد من رحمة الله, Делан къинхетамна генахь ву хьуна и. Амма قريب من عذابه, оцу Делан Ӏазапана гергахь ву, Дала лардойла вай. БӀаьрмециг стаг ву-кх и, Дала лардойла вай. يعني وهو علم. الجنة ялсамани أنت محمد على، نعم. رأيت مكتوبا على باب الجنة. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялсамани неӀарш тӀехь дӀаяздина гира шен боху: أنت محمد على كل بخيل وعاق. неӀарш дӀаяздина ирчийна боху, цигахь хӀун дара аьлча, цуьнга яздина. Ша хьарме ю Ӏаьрбица дуьйцург. Дийцина ненца вуьйцуш дуьйцург хьарме ю ша. Муслуш воцург хьарме ю аьлла, оцу неӀарш тӀе дӀаяздина ирчийна боху. يا أيها العبد، لما خلق الله الجنة, ялсамани Дала кхоьллинчу хенахь, قال, оцу ялсамане элира боху: يا رب، لم خلقتني؟ ХӀай сан Дела, ахь со стенна кхоьллина? Аьлла, хаттар дина ялсамане. ТӀаккха Дала боху, عز وجل: لكل سخي وتقي قالت رضي. Ша хьо кхоьллинарг комаьрша волу стагана, шех кхоьруш волу стагана кхоьллина ша, элира боху. ХӀай сан Дела, со реза ву, и нах шен волчу буьгу, аьлла, элира боху ялсамане. وقالت النار, жоьжахато элира боху, кхоьллинчу хенахь: ما لك لم خلقتني؟ Ша стенна кхоьллина ахь, аьлла, хаттар дира боху жоьжахатица, я Деле хаттар дира боху. Жоьжахато элира боху: لكل بخيل متكبر قالت أنا لهما. Ша Ӏаьрбица стагана кхоьллина ю ша, хьо ши лош дина. Куралла еш волу стагана кхоьллина ю ша. Жоьжахато элира боху, ша йолуш шинна. Ӏаьрбица стагана йолуш ю ша, иштта, куралла еш волчунна ша йолуш ю ша. Куралла аьлча боху ас. Машен тӀе бахийта, и нах куралла боху стагана. Оцу Ӏалаш ву хӀокху, ву хӀокху дуьйцуш ву хӀокху. Элчано боху, Ӏалайхиссалам, мискъал зарратин шен дог чохь куралла ца лелахь, жоьжахати вуьгур вац боху. Хьажа боху. Оцу стага, оцу ойла ю, иштта ойла йиш боху. Оцу стага куралла муха йийр ю? Куралла муха йийр ю цу стага? Кийрахь хьашт йолуш волу стаг. Я куралла дуьйцу стагана. И ара муьлш вац, хӀун аьлла лелаш валахь, тӀаьхьа хӀума схьакуралла а мегар цо. Вай массо а стаг санна, ара муьлш кийрахь йолуш, туалет йолуш, я дукха. Лелаш волу стаг куралла муха йийр ю цигахь? Дала лардойла вай. Дала лардойла вай. Дала диканиг дан, вониг дӀадаккха иман, тавфикъ лойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.